ukuyakha itempile ngensuku entathu abuye ayichithe itempile ngensuku entathu. Yes. Abanye babesithi wayesithi uYesu lo unguye unyana kaThixo. Kodwa namhlanje ilizwi likaThixo lithi inene ndithi kuwe namhlanje uya kuba nam eparadesi. Sisiqinisekiso uThixo asiqinisekisa emthwini obekade ebonakala into yoba ungumuntu ongumoni. Yes. Ngomnye wezizihange lo apho uYesu abhekise kuye sesisihange singasekhohlo. Yes. Kuyabonakala into yokuba ifuthe lenkohlakalo ebelikade lisebantwini lijongise kuYesu. Naso esisihange besinalo elofuthe ubukhona lo moya ngoba kuvakaleka into yoba kukho ilizwi ebelisitsho lisithi ukuba ngaba wena Kristu unguye unyana kaThixo zehlise kwindawo okuyo. Yes. Usincede nathi. Nesinye isihange naso besikweso simbonono sokuthetha ngolo hlobo ngoba abantu abakude nomfutho wokholo, abantu abakude nentsikelelo kaYesu, abantu abakude nendlela uYesu enza izinto ngayo, Yes. abantu abakude nokhuselo lukaYesu bayathanda into yoba bangaziboni izinto ngohlobo uYesu azibona ngalo. Ithi ke iBhayibhili ekugqibeleni emveni kwalomthandazo wokuxolelanisa uYesu ebathandazele naba abethelelwe kunye nabo kwakhona oguqukayo ova umfutho womthandazo ngoba ilizwi likaThixo linguye. Yes. uThixo. Eli lizwi lithe xa lithetha eloxolo lafikelela kwisihange esisekhohlo. Esi sihange samcela uYesu okokuba uzuthi xa ufike ebukumkanini bakho undikhumbule. Uthi uYesu kwanamhlanje inene ndithi kuwe kwanamhlanje uya kuba nam eparadesi. Yes. uYesu akasaboni ngoku isihange ebesigwetywe ngokufanelekileyo ngoba esi sihange sazixela sathi thina kule ndawo sikuyo sigwetywe ngokufanele thina. Yes. Awumoyiki na wena uThixo okokuba ude uthi kuYesu ukuba ngaba unguye unyana kaThixo zehlise apho ukuze usisindise kunye nathi. Kodwa esizange sabona uYesu ongeniswa ebukumkanini, sabona uYesu oyinkosi yobukumkani, sabona uYesu ngendlela yimbi ingeseyiyo le ndlela ebekukade kuthethwa ngayo kusithiwa uYesu lona inene uzenza unyana kaThixo. Sambona uYesu ngoku sele nguye uKristu unyana kaThixo ngoba ngoku izinto azisafani nakuqala. Kodwa uYesu kange asibalele kwizirheko zakhe, kange asibalele kwizinto ebezikade zisenza ngenxa yento yokuba uYesu wabona umuntu onhliziyo iwele kuye. Yes. Wabona umuntu omphefumulo ulahlekileyo, wabona umuntu odinga into yokuba makasindiswe, wabona umuntu okude kunye nobabalo lukaThixo, wabona umuntu okude kunye nentsikelelo yakhe, wabona umuntu ohamba ebumnyameni, wabona umuntu oza kuhamba indlela yokufa esisiyehoko. Yes. Kodwa ngenxa yento yoba uzinikezele kuye wathi Nkosi uzundikhumbule, uYesu wabona lo muntu. Ithi iBhayibhili ke ngoku lithi ilizwi lenkosi uYesu watsho ngokwakhe wathi kwanamhlanje uya kuba nam. Akathi ngomso. Yes. Ngoba unjalo uYesu uthanda umuntu ozivumayo izono azilahle. Yes. Uthanda umuntu ozilahlela kuye ngoba litsho nezwi lenkosi lithi banoyolo abazilahlela kuThixo. Ngenxa yalonto yabangela into yokuba uYesu amvulele kwiparadesi ibikade ivaliwe. Oh, Lord. Ilungiselelwe bonke abangcwele, abuyise amandla wento yoba lo muntu makangabi sahamba ngendlela zobumnyama nokufa. Noxa ukufa kwakukhona kodwa Yes. uYesu noxa wayebone imiphefumulo elahlekileyo edinga into yoba mayisindiswe, kodwa ngoku ubona umphefumulo ogugukela kuye, ubona umphefumulo owele ezandleni zakhe.
Yes. ubona umphefumulo omvumayo noma amkelayo, ngoba ubani okuKristu usisidalwa esitha. Lo mzalwane kuthe nethi intoba eve uxolo lungena ngaphakathi kwenhliziyo yakhe walamkela, ngoba kulungile into yokuba silamkele uxolo xa lushunyelwa kuthi, ingabi yonto nje yoxolo esilithethayo, kodwa silamkele ukuze nathi sikwazi ukwamkelisa abanye. Ithi iBhayibheli ke kule ndawo, kwanamhlanje uyakuba nami eparadesi kaBaba. Akatsho into yokuba ndiyakuba nawe, wathi uza kuba nami. Apho ndiyakhona nawe uzawuya khona, apho ndibheka khona nawe uzawuba lapho, apho ndikhoyo uzawuba kuloo ndawo ndikuyo. Into endiyenzayo izawube yenziwa nguwe. uYesu wathetha la mazwi emqinisekisa. Uyazi into yoba uYesu ethetha le nto, unguye uThixo, ngoba izwi lenkosi lithi unguye uThixo wayekho ekuqaleni. Zonke izinto zibekho ngaye, engekho yena akubanga khonto. Lithi izwi lenkosi kwangale mini wathi uYesu inene. Uyabona kakusithiwa inene, uYesu uyaqinisekisa inyaniso, yabe inyaniso ayuphindi kwazi into yoba mayizi uthi inene, mna ndiya uyakuba nami eparadesi. Nokokuba kungafika ukufa, nokokuba ingcwaba lingangabonwa, nokokuba ungafela phina, nokuba kungenzeka ntoni, kodwa uza kuba nami. That is, andizukushiya, that is, andizukuyekela. Apho uyakhona nami ndizawuba lapho, ndizawuhamba nawe ebunzimeni, ndizawuhamba nawe ebuhleni, ngoba apho ukhoyo nami ndizawuba lapho. Kwanamhlanje uyakuba nami. Akathi ngomso, you know, kuxhomekeka kuwe into yoba ngabe uyamvumana uYesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho, ukwenzela into yokuba apho akhoyo ube lapho.